pangariding bihami jomjong saluhutna. Pinopar ninang namion, satu na marhamaranggi, hasuhuton, do saluhutna pinopar nipong nami. Gabi mang gabi. Dinang mamukka mahami ulaw nami di bagasas sadarion. Ianggo sungod deba panukunan nung pasat tami benaborngi dalam ngahokbe di alusya muna raza nami. Asa mangido mahami di opasot tutuhan. Nang tu debata para si rohai. Ang giat di tiuri sude akka ulonon huhuk didongani asini rohana. Asa merdalan luhuk denggasian nama muka satu nama ngujungi. Ima tutu. Alani nama lo nami. Neng menortor mahami. Idok na tua-tua si ajurin na mula-mula si ajur mula topa. Baik damang majo dihami kodang mula-mula. Dapat to damang. Mula ate mamang pande nami, bang pangiduan nami. Asa marsopa hami tu debata ama, tu debata anak dot debata tot di Purbadia. Terluwum situan na torop, akamat taraja do inang saribada. Asa tarida di hami di bagas seperti kianon, silam lamurukurukin na mangulam lama itoba. Danat na magodang dangarong na marugutugut siya na mamukka hami sa manupuli ulaw noon sa luhuti tamarlas ni Roha. Baik damang majo di hami godang soba. Mulai ate mana malumani. Gabi mang gabi. Kung nga di pahok damang be sungon godang sopa na hu pangiduhok kami. Ang giyak matutu asirohan ni Tuhan. Retong ma diramoti hita di bagasan ulaw ta di bagasas sadarion. Ima tutu. So naripe namalo nami asa pangidon nami ma godang liat. Asa mga liat tama sa luhod na. Aka pinoparni day nangon. Do aka hangkina. Do aka tubuni aka hangkina. Sa luhod ma pinoparni pong nami. Asang giat sa mga dinok ni Nadotua. Liat panggabian. Liat parhorasa sa luhod na. Dita didikon ni day nang namyon. Dapat to damang.
pasot. Iya. Hehehe. Oras. Jadi songoni ma dihamuna boru nami. Jolo hami akka hula-hulamu maju marsisiu kanate marsi pasaran dame. Baru hula kami peno waktu hamuna museh sau jalo hami sabamuna. Maula tema. Jadi songoni ma nama lo nami. Gabi amang gabi. Asa marsisiu ka johami marsi hawalan marsi sapuasala. Dia kana martidodohon na marhamarangge aka pinoperni bapa nami doho pinoperni opung nami saluhna ang giat marsadani roha kami mangulahon no kaulaunon sen nama muka sen nama dipuli ay tung dia adong hatani nama tua nama dok asa molotung adong pak kana sala satong madok Tuhan nama ngapus aka dosa Matutu. bay majo mang godang elek-eleki asa marsisukak kami aka na martidodohon na marbapa doho na marhamarangge. Iya, galiling bersisiukan. Ada.
anak. Dah. Kada. Ya. Paso pavo.
Koroho persulim. Horas. Nung gabi marsi balosak kami, dia kasih udah ke porpol. Partikianon, kupasahat kami matuhamuna, asa hujali, ro, hamu marsoba. Nama lo nami, Gabi amang gabi. ison ngajongjok kami boruni hasuta pulonon. Siol nami marsoba, hujolo jolo nasida asabema musik na nahobar susi. Dapat tok kamu amang.
Ya, Takas do di boto situan na torop. Do amat tarazay ng soripada. Iya day nang namyon. Nunga limari. Hupajaga-jaga hami hurabotok kami. Alay di obasomma. Nalaho martahe hami patuaton. Alani liling na. Hujaga hami manang huangkapi hami inang namyon. Unga masaingit dul daging nami. Jala lungur roha nami. Alani pargosi nami. Ditortor nami bersama hasuhuton. Doh boru nami, doh salu pahoppu. Adong hihahu bege hatani paridde. Sadia menna taranggison tumagunamma ni tortorhon. Sadia ma tertangison asa tumagunamma hutortorhok kami. Asa salpuak kana lungun dapo akasalas ni roha. Bama namalo nami dapoton. Nami idok na tua-tua ni tahuin na multio ni bay may pangungatan bay damang madihami si tio-tio apeham manang tuhasahatan asa saa kanauli saha akanadenggan dapo silas ni roha salhuna ditandingi dainang namyon dapo to mama. Partikano kupasaha matu sani najabu nami sani najabu ni bapa nami hian suang songoni manang tu suhut paidua dohot sahat tu pinoparnya pungta toga sinaga sito luopu sisia ama boru nami bere nami nang ibe bere nami pertikyanon kupasaha matu hita. Tunggu. Asa hatop kita.
Tajalo, tajalo. Hamu bona suhut. Gabi emang gabi. Unang pala berek kamu nilai na. Berek kamu mados ni rohanami, dos ni tahay nami dihita na marhamarangi boru bere bebere. Siapa paranyo pui. Olo mang. Jadi emang tua Gabi emang gabi. di nang di pasahatami boras pirnami. Boha emang tua. Marsi siukan mahita emang tua. Jololena tong marsoring-soring sohon hatak kunak kiningan. Oh ido gabi Alam emang kau tua. dokon. Dihita na marhamarangi, tapor hamu Baru tu hatakon. borutta jolo. Iya tong. Boru nami. Nang marsi siukan mahami doho penasut kami pedo ni suhut. Jadi beda mang ma naho partu si. Lanjut to damang.
baha nami akamang tua akamang nguda suang songoni na poru nami do akai boto nami salu na do akabere nami anggi ma tujulan narion di pasu-pasu Tuhan madihita akahahipasan ni pamatang dapot ni akapatur ni parsarian dia kasikap ni na pinatupamuna mangurupi ulot tadi bagasas sadarion akaraza nami raza ni dongat tubuh akaraza ni hahanggi tersongoni manang akaburu nami mangurupi ulot todo na pinasahak muna di bagasas sadarion dang napasahat toboras pirhamu asugarina na margodang bolok kita idahan ni pargosima yang na dipasahak muna siya kamuna akahanggi nami paidua ni suhut doh akasanin ni damang nahinan alani hugabiho kami ma akapabena muna na uli'i sayang giyak ma ditabay Tuhan diha muna akapasarian ditabay dihita muse sadani roha molutungadong akaulaon baik pe dilas ni roha nang didok ni roha asa taingot akapodan yo putay asa sisa dalulu anak kita sisa dalulu boru alani akamang uda akamang tua hatani nama tua do nama dok lagi main naibek kudulan dorpi may pangusadean bahoras mahami suhut nama jalo bala horas ma saluhut na pinoparnyopi na mangalian imma tutup jadi song persabaran ma kupasa jomu se perjolo asa husi tiu-tiu nate gabi nama pada boli tupo parani dopung maibang madalahi Jalohita. pana boli Neomatu namarhamarangki dihita namarngingi pinopan neputa tugasinaga Jalohita. iya non raja syakanga Noma pinopar ni bapa nami pinopar ni opung nami sani na jabu ni bapa nami Noma boru bere ibe bere adong do bere oh boru salut boru tubuh boru torok boru ni tugas sinaga non panahui mananggar gota Jalohamu itu. asa rupiahmu nomor hobas akka pariba muna suang-suangani nang bere nami nang ibe bere nami nom maperjabaran dia muna na boy tarpasat tami di tikyon asa rupiahmu nom musi marhubas akka pariba muna Ala nang sipul hami marsi suka di hami namar hamarangi. Songon hamata nama tua dodohonon nami. Dolok si piso-piso ditorunai ma huta pangabatan. Ido tutup Baik masih tiu-tiu laos padomu ma tuha sahatan. gabi dapat nama Ima hula-hula nami bolahan amak rajai simarmata partikiano raja nami hupasa matuhamuna Roma kadamang doh dainang nungara debi hami akaparkelengamu dinalaho manamu-namu Iya, unduk.
Tatogu, tatogu. Iya, terus, terus. Kembali ke tempat. Horas. Siajur mula-mula, siajur mula topa, persirangan naik perduman ni hosa. Nuaing rohami di son, hula-hula bolah namak. Song-songoni nang dohot, hula-hula bonan nyari saluhuna. Asa manupa amat tarebata para si roha. Song-songoni nang dohot, dia kapangiduata, asa angkiat di pasah tamat tarebata. Asa bay majolo, godang mulai-mulai, las padu mematu godang soba. Dapat orang kami. Gabe mapat din nami nung di pasahato pangiduan nami atong nang marohan nami mangaliat asa liat panggabian liat parhorasan terlubo bimati dading ninaburu nami sa luhuna asa bedamang majolo godang liat dia sa mangaliat tami las disima hitan no pasahato harbuipir dosor hata atong dapat topat din nami. Tarucon, semangat. Iya. Magora ho persulip.
lihat. Ulang iatan deh inang, majujung. Edo. Ahuk Pak, ahuk. Edo. Dia menang, dia menang. Dia menang. Baik, baik. Sulagi. Liam menang, Pak. Iya. Liam menang, Liam menang. Ako daw kaninong ni. Iya. Kamu majujung. Isi Lean, lihat tuh kamu toluhan. Lean mainak, Lean mainak. Dalo siya na inang ring. Ya bang, tolu ni Rane. Tayo na inang ta. Iya. Elek, elek. Iya. Salo mas salo, salo. Iya. Lihat tuh tolu hali. Tolu hali lihat tuh. Icak ko nila guru sagala. Iro. Pasto nila. Asa-asa pasu-pasui. Iya. Hei, hei, hei. Corazzo, corazzo. Corazzo. Oke. Dison, rodo hami, tulang robot simat jorang. Oh, lamang. Matong araw na kiyang kanang ibon niya kay nata, baraspir. Jadi, pirma pok itu tuh, bal-bal salongan. Pirma to di muna, salu na, jugu-jugu man ang pangamuan. Matutura dyan namin. Dison, naperjolo, dokon namin sa tikata, napatuduhon na dot kami tulang na marabot ni Roha. Oh, lamang, oh, lamang. Sa iyang itutu, gabi si Parjabar Bernamion, di harajaw ni Dibatay, hanguluan na saling-liling na. Jadi ang hamu pesalu na tinaring ni Bernamion, ganuk mahamu pinaparna, basay Tuhan mana masu-masu, asalam tu sehat na muna, nang pwede tinggalon Bernamion kamu, ikon lang tabari mo kekompakan. Matutura dyan namin. Pangalulom muna, Bapak Sikomo. Jadi sawatik atas ya tulang, mau lihat eh. Gabi dyan lah oras tulang. Hula-hula parsiat si Marmata. Gabi tulang. Jadi songon hata ni boras pirna nang sidohonon nami. Asa songon hata ni situ dua ma sidohonon nami. Pirma poki baul-baul mapasalongan. Pirma to diham muna saluhut na peparan ni na boru namion. Julu-julu ma akka pangamuan. Matutura dyan Tima namin. sa ni atas kami malihat. Maul. Jadi songon ima dihita na sa pardalan nakin tungpe siya bulahan amak. Taringot napasahaton perhitian ni pasu-pasu ate dos marohata te. Sian hula-hula buluhan nama maparjolo dos marohata akabapa gabe jalo horas. Atok songonima. Roma hita tuson. Bok kamu persiapan. Iya, kita mengarade.
Akka beren itu ulang tahun. Moloy goran non turadi. Uloson, las lihat toda. Ya, uloson ba? Lihat ton. Oke. Ya, teruskan. Itu, lihat toh. Toguy na. Itu, lihat toh. Horas. Oras. Tahu duti mamu semang baru. Gabi tulang. Naparjolo sahali hubapa namar hamarang gima. Ay dia Pak Bona. Tuy saya benot tahasatan pa. Naik mapasahat ang perhatian ni pasu-pasu hami. Bedamang mo nahobar tu si. Ya, lihat tuh. Agya matutu tujuluanon gajang umur ni hamu sa luhu na paparan ni naboro namyon saat di hamu na marhamaranggi asa songon nidok ni netutu madohonon gajang tiang ni rumah gajang ado tiang ni sopo nungang gajang niya umur ni naboro namyon alay sayo gajang maumur ni di hamu akan na poso Matutu raja namin. asa pinatikon huzur main na dito penitapian. Tu dia pe hamu mangalak ka sa luhu na amang buru nami do na buru nami. Saya totong madapot apar sahulian. Matutu So raja ni namin. mahata ni perhitian ni pasu-paso mang buru. Tulang robot. Jadi dibuat kami ulus nami obat atong atro kamu majo
songot dia happy akan nyon. Mau lihat ya. Dapat toh, dapat toh. Horas. Bona nyari do bona tulang. Songoni mau pasatame. Jadi upasatame mah tu hula-hula persiat nakin. Iya. Jadi hira songono terlumubi di hamu emang baru nami. Gabi, gabi. Asa sikop jolosian hula-hula munaon, anon adok do pe pertikin upasatame tu hamu tu boru dah. Gabi emang baru. Oke. Pasatame tu. Jadi mau lihatnya mak ala nahita nama hula-hula persiat manang hula-hula na poso asal taban persiapat tak. Jadi asa marakuk na uli mardongan nadinggan amang boru. Gabi itulah, Akas gabi. yakut di nadinggan ni di bawah kami di songon ulus torok rabu. Mau lihat rasa nami? Jala godang na sesuai so ala tu kami 5 lebar ma amang boru. Ima tutur rasa nami. Jadi atar songon mat perdalan na amang boru. Gabi itulah. Alay to ngajar kamu tek dino salah. Perdalan na tersongon ma. Gabi Sada itulah. matu lain nami Bapak Sitania. Maju, maju Bapak. Sada matu pahopu Sitania. Iya. Jadi natuluna yang boru mengido kami aturon amang boru matu dihasatan di natuluna. Tersongon ni amang boru. Iya. Maju Pak, maju. Horas. Songon ni ma amang boru songon dihasatan ulus na di pasatami. Mau Asa lihat, songon na do ina do tido titit do na tinopa golang-golang do pangarah una. Tung songon ni na buhi persatami ulus nalas ulus na gajang tuhamu amang boru nami. Saya amat tadi watama namang gogi di akka pasu-pasuna. Ima tutur rasa. Sahat ni sulumin na sahat di tugu tula ubat torodang di bulan. Nunga sahat ulau parsarmatuan ni na boru nami di apalati on. Saya sahat mahamu akka pinoparna do di hanggi na tupang gawian jala. Ihut parkora saja lah tong mandi dongani Tuhan. Iya, So ngoni betul, maksudnya betul, kami hula-hula persiat amang boru molate. Mau lihat matulah. Ima betul. Mauliate hudoko kami tuhamuna sa luhuna akapino parni akangon. Alariado rohamuna imana mabain ulaon dinalaho pasahaton akangon tuinganan na parpudi. Siya kami akaparibamuna Oh, lo Bapak. martangyang to mata debata asa anggiat pariban namion akang namion diain amat debata tulabungna asa si persido ibana margugu dina pahoraso sa luhuna aka pinoparna aka natin nadingna. Ima tutur. Jadi mula tung songoni pinahaboy hupasahatami las marohamuna akang selama jalan madiho, selama tinggal madihami. Jadi dihamuna aka pinoparna molope berupa amplo ando tupas hatami aka anak aka pariban kangon ba las marhamuna dah. Gabi Bapak, gabi. Tabay maka
kababay ko dohono mo do. Alo jaho abis. Salamat jalan maho danggi. Saya mga ramoti maho sude kami na partay. Saya masude ba na kami na partmida anggida. Udah donya kubijahita betor lahu anggi. Mau lihat ma salamat jalan supaya kang muda anggi. Mau lihat ma. Tangya ko seseta danggi. Aso bereng-bereng kon aku. Allah, akanak tahun sa bereng-bereng sudah akabaru tahun. Iya. Jadi malihat ya kakak. Apa songon tabaku do. Dia akang naburju. Walau aku pribadi anggin. Nah tahun ini perjulu angkim, perjulu ho. Jebolo tungpe. Hudok hataku saotik kuak kanyon. Yang nakotod do parumeton. Saya makorasi maho. Martangnya ko Tuhan ni. Asa anggiat. Akaya nakotod do parumeton. Idia pemaringanan. Dautan marsari. Sehat-sehat akapahopu. Aja kang. Selamat jalan madiho. Jadi dihamu aka. Setabi dihamu aka. Hahang gini. Yan akon namion, manang yan akoton. Gabi Bapak. Molo tungpe gajang saotik hataku. Siapa riban lek kamu jo iji diau amang raja nami. Baik Bapak, asal mah top. Dihamu anak nami doho parmen nami. Parjulu dia nakku apa komo nang songon di parumain. Audo manadoho inang parumen nalaho parumen nami. Ido tutu. Jadi alaninon inang parumen hodo majabot tonon sude akatindo dohomon do akaya idamon do akabisamu. Alani hudok kuha lagi parumen nami ikom malo maho manitir songon nama buah mobili. Tio ma otik do sipir nitodi. Dan godang. Otik do sipir nitodi si banci si upon. Maloho inang parumen. Ima hataku jolo tu parumen nami. Jadi alani. Dison adong do di papungunyon akang gimon. Punguan sian upu amos. Molutong songon natu etua. Otik dang palahataon gudang dang palabujion. Anggia ma di namarhite di pesta kamu akang namion akang naurjuon. Songon nado di natu etua pirma poki baul-baul persalongan pirma to dimuna kanak nami do permen nami saya duju-duju ma kapangomoan. Ih matutu raja. Jadi kasinggan. Ikonido haddo sonon nami tuhamuna. Akai bebere nami. Ayoddo do ngamuna hudul jala oddo na manatapamu. Majagahamu aria doho porngin. Songon kamu ma songon panatak ni debata di hamuna panatak ni akatulang munaon. Akaburuku bereku ibebereku. Itu na tulang itu. Jadi ulos na kupasatami marhite adat na nyaturhon di oputta si jolotolo tubu. Ido na taulaho di bagasa sadarion. Alay taulaho pei hupasahatami di jalohami
martangiang nagomos mahamu mabuani di bagasar rohamuna asasahati di pertodio muna nang di daging muna. Oh, lo na tulang. Songoni manang dia kapahopuni edakon. Tu dia beobor hak mangalaka dapotan maot dinadenggan. Anak si tiruam maon di jolo ni keluarga suang songoni nang di jolo ni debata si pangoloy maon di hatan adenggan. Dia kahutan na ni dapoton na. Molo na tauda honom martitik doy. Alayang kwa asin ni roha ni debata dang tartitipi. Perhiti amang boru jala ido dala pite-pitanam itu amat debata asa amat debata na gudang mabay pasatol di pasu-pasuna. Songoni mahatana pendek sian kami hula-hula na poso. Alay sa otit songonon na boru tu amang boruku. Dang nama kurangi holok kami. Kami akka ibotom do hula-hula ala na dari beberapa sugit do. Molo pemulak kami nang dohat tambah taruhon na boru ot ingana persatok kanani dang namang orangi holok kami na boru ala ni perdalan nami do na daw arong na tu samos arong na tu perdagangan. Songoni masongo boboan nami tu na boruku do amang boruku si Tania. Mau late mak? Makatulang na burju, natulang na lagu. Huwag kami masaluhu na dia kapabehan mo na ya kerajaan kami. Dinong sahat tu kami, rudang na jagar, eme na marludu. Ang giya matutu songon hatani, eme na marludui. Marludu mapanggabi parhora sa tuzulon na riyon, di kami akapinupus nito dimon. Asang giyat, mardak kami itu siya, mardak katuha birang. Pasu-pasun niya ka partodio muna, raja nami. Suang songon ido ulos si Toro Rabu. Barita gabi matutu barita horas tujulan narion. Saya siga jangumur ma. Marhiti-hiti tamyang tasalu na muse. Akka ginoparmon akka raja nami imatina dikoni akka denang namiyon. Emma tutu. Suang songoni di pasahat tamu dohot boras pir. Pir matutu poki bahul-bahul mapasalongan. Pir matu dinami saluhuna akka parboro muna marga majorang. Julu-julu matutu dapatan akka pangumuan. Matutu. Alani akka tulang. Saluhunna hata pasu do akka hatani tangiang nang pinasahak muna tuhami akka razani parburo muna. Anggia mahupeo pami di bagas roha nami. Jauh lo kami merhiti-hiti hata nami. Jala ape may itu si majujung nami. Tua may itu abara nami. Jala abing may tua puan nami. Asa dohorom ma maka malatehod yak kapabehan muna yak karaza nami. Asa tanonin siya balomen na hasanggopan ni liang-liang. Bahoras mahami pergalengan mo merkasi majorang na majalo. Bahipas-hipas ma niramutituon hamuna akaraza ni hula-hula namin na mga lian. Matutu. Udutusima akaraza nami. Nagro mahami marsoba tuwado pamuna. Didok na tua-tua akaraza nami. Dang sudah purung yenay asosako jadi palia. Dan sudah inna pasahatot ada do soba turazani hula-hula apalagi matulang niba molo pagbawena pe nasosadia tipis pe karazanami bulung ni bulu hafal do anggo bulung ni hariara molo tukpe tipis subek kami non akarazanami lapit ni tang nami marsoba say hafal ma pasu-pasuni amat tanah martua deweta alanima akarazanami atur damang ma dang namang azari parjongjong ni damang asa roha misalhuna pinoparni ibotamon, pinoparni akamang borumon. Songoni ma hupasahat tami. Hula-hula tata sopa.
Oh, Alena. Iya, sopa hula-hulat tayo. Tinaho mo el tio di bay puno tu panuhatan. Bay masih tio tioi las padomu mas tu hasahatan. Tahoras satu hali.
Dapaton permusik nami. Ora. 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 Tikiano raja nami, raja ni hula-hula nami. Hupasahat tami matuhamuna, opung nami, rajai purba. Iya, tunggu, tunggu. Terus. Soras, soras. Iya. Asa mga liat tami jola pasahat boras bir dohot nomor ludu. Laos di siman non amang boru hupasahat tami songo boras bir nami ateng boru da. Oh, lo tulang. Asa bajo amang permusik nami godang liat doh godang semua soba tua kali nana toro. Songo ni mah pagiran nami. Kabot to namang. Lihat, pemain yang baru purba.
satu muda dan digolu-golu. Pas ni nak bursa kala. Iya, chalo, hei hei. Dohot nomor ludu. Asa ang giap matuto songon Jepang kadiro na to tuwa naman dok. Asa birma to. Dihita parhubas. Jong domo dak kapangabon. Asa mangara dihita uruang konsumsi. Asa boro nami. Pacetak Matong indahan. kadalan ni pango. Saluhut na mga sa parhubas. Matutura sa nami. Atong amang boro. Gabi tu lang. Asa to huduti jo manang yuduti hame sa tokin ulon nami. Olo tu lang, olo. Di semelungon na mardok. Saluhut Adong na napinala si mahita Pasahara parhubas. nami. Sayan Amang doktor boro, toron. tunang boro nami. Marsipanganon na Lima mahita. songon tapasatun, ulos. Asa mangara dihita. Asa marsirupak kita na lomat cetak indahan. So ngoni mahupotok kami tuhita salut na kadong par. Na boro. Di baga sa pertikyanon. Ala omma ulus persirangan siya kami sa luhut na akay boro. Siya purba. Bolop songoni ay na boro na uboy trapasat kami songo siya puti. Asa puti matuso sa luhut na. Dihamu sa luhut na aka abere ibebere namin. Ano kujuluan nyari say unang baadok aka si panahit nahiton. Songoni ma song katani kay puti na bo trapasat kami tuna boro namin. Songoni ma jalo hamu ma siya bulay akay ibebere namin. Oraso. Jalan na tulang, jalan tulang. Hidop. Soras. Jadi tahu duti ma amang boro. Gabi tu lang. Na, dang apala terhira alay sa pulopat mabilangan na amang boro. Oh, Boro lulo. hujo hamen no. Hamusal na ibebere nami maju matujulo. Kita be itu persiap pembalaksung. Tawer pertikyan no. Molotong songnope nabuy pasahatamin non lasmaro hanyak kabire na imong madjalahon. Gabi tu lang. Asabay ma kudang nahobar tu si padinami. Dapat to na lang. Dan sudah inna pulungnya sosakot jadi balia. Dan sudah inna adat do pasahat sobat turazani hula-hula. Molo alani pambahena do nasosadia. Ala tipis pe bulung di bulu raza nami. Hafal donggo bulung ni hariara. Molo tu pengsongo dia pen napabenan nami. Na otik saunang maak kadamang do day nang menarita. Saya hafal do anggo pasu-pasu ni amat tadi bata. Alani pihak keraza nami. Romahami marsoba asa sona dang na mga jari tulang Ilo ito taatur berita. taatur ma Ito akapar tabagajang jong susod ta odorata. Tabagajak kamu rohamu.
kasopa akapung teh. Kasopa. Paisa bro, paisa. Soras. Si nami asa di boros si piso-piso di taruhan nama pangabatan. Bay mato ngamang boru si tio las bandong mato hasahatan. Dapat to nama.